Histoire de Marseille, c'est le podcast qui parle des petites histoires comme de la grande histoire de Marseille. Aujourd'hui, nous allons plonger dans le récit de Joseph Mascarell, un homme dont la destinée l'a mené des rives de la Méditerranée jusqu'aux plus hautes fonctions de la ville de Los Angeles. Joseph Mascarell est né à Marseille le 18 avril 1816. Dès l'âge de 8 ans, il s'engage comme bousse, découvrant ainsi le port de San Pedro en Californie. 3 ans plus tard, il devient cadet sur un navire marchand, la Jeannette, voyageant jusqu'à Hawaï et Tahiti, faisant toujours escale à San Pedro, où il fait la rencontre de Jean-Louis Vigne. À 21 ans, Mascarell rejoint la marine française pour 4 ans. Cependant, lors d'une traversée vers Valparaiso, il passe le Cap Horn, ses pieds gèlent, le laissant très affecté à son arrivée au Chili. Remis de ses blessures, il quitte la marine et achète avec un autre marin une goélette chilienne, la Joven Fanita. Pendant plusieurs années, les deux hommes vivent de cabotage le long de l'Amérique du Sud. En 1845, le navire accoste à San Pedro en Haute-Californie. Joseph Mascarell décide de tout quitter, vend son navire et prend la direction de Los Angeles. Il travaille d'abord comme tonnelier pour Jean-Louis Vigne, le premier vigneron de Californie, avant d'ouvrir sa propre boulangerie. Il tombe amoureux de la ville et d'une Mexicaine nommée Constancia Goitino, avec laquelle il aura 9 enfants. À cette époque, la communauté française de Los Angeles ne représente que 2% de la population. Malgré cela, plusieurs Français siègent au conseil municipal et certains reconnaissent une ascension sociale importante. C'est dans ce contexte que le 5 mai 1865, Joseph Mascarell est élu 15e maire de Los Angeles sous les couleurs du Parti républicain. Il est le premier maire républicain de la ville. Durant son court mandat, Mascarell se distingue par sa volonté d'interdire le port d'armes dans la ville. Cette position suscite des critiques et une certaine rancœur. Ses détracteurs remettent en question ses compétences linguistiques en anglais, publiant dans un journal local « Wanted, a candidate for mayor who can read and speak the English language ». Recherché, un candidat pour le poste de maire, de quelqu'un qui parle et sait lire le langage anglais. Malgré ces difficultés, Mascarell reste respecté par les communautés françaises, espagnoles et mexicaines. Le mandat de Mascarell se termine le 10 mai 1866 et Cristobal Aguilar lui succède. Cependant, sa carrière politique ne s'arrête pas là. Sa popularité lui permet d'être élu 7 fois au conseil municipal entre 1867 et 1881. En 1871, il entre dans le capital de la Farmers and Merchants Bank. En 1874, il acquiert le premier grand magasin de Glover Street, qui deviendra plus tard Hollywood, en 1886. Sur ce terrain, il fait pousser des plants de tomates. Joseph Mascarell décède d'une crise cardiaque le 6 octobre 1899 à l'âge de 83 ans. Il laisse derrière un héritage contesté par une partie de ses enfants. Sa fortune est estimée entre 500 000 et 600 000 $. Durant sa vie, Mascarell a toujours été connu pour ses nombreuses œuvres de charité qu'il préférait garder secrètes. Un contemporain le décrivit comme un géant avec une poigne de grizzly. Aujourd'hui, une avenue dans le quartier de Mission Hills à Los Angeles porte le nom de Mascarell, bien qu'avec une faute d'orthographe, Mascarell avec 2 L, au lieu de Mascarell un seul L. Joseph Mascarell, un Marseillais qui a su marquer l'histoire de Los Angeles, nous rappelle que les rêves les plus audacieux peuvent parfois devenir réalité. Merci de nous avoir écoutés. Rejoignez-nous pour le prochain épisode de nos podcasts.